Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Superintendente Xefe Polísia Nicolau Francelino da Costa, lidera hikas Komandu PNTL Oekusi no tau prioridade ba asuntu haat hodi reforsa servisu intelijénsia polísia, investigasaun kriminál, patrullamentu polísia, tránzitu, seguransa rodoviária no promete sei akumula entidade hotu. Autoridade polísia ne'e informa perante serimónia despedida ho komandante sesante Superintendente Asistente Polísia Angelo Kilo iha Kuartél Jerál Komandu PNTL Oekusi, kinta horisehik. Ha'u-nia prezensa ne'e, oinsá para atu koopera, oinsá para atu koopera, servisu hamutuk ho ita-nia autoridade sira. Liuliu ita-nia veteranu sira, autoridade RAEOA, xefe de suku sira, juventude rezisténsia, inklui ita-nia komunidade sira ne'ebé mak hela iha área rurais ne'ebá. Prioridade ita bele dehan katak ne'e, ami Komandu PNTL RAEOA, nia la sees husi koridór Komandu Jerál da PNTL. Ne'ebé mak ninia be planu estratéjiku, planu prioridade ne'e, ami kontinua i ami ezekuta husi Komandu Jerál mai to'o iha Komandu RAEOA. I ninia orientasaun ne'e klaru. Liuliu maka ne'e, ko'alia kona-ba kontaktu permanente i halo diálogu nafatin ho ita-nia komunidade sira. I halo ligasaun permanente nafatin ho ita-nia veteranu sira, juventude rezisténsia sira iha Oekusi. I hala'o di'ak liután, reforsa di'ak liután servisu intelijénsia da polísia, investigasaun kriminál, patrullamentu polísia, i no mós tránzitu seguransa rodoviária. Ida-ne'e mak planu prioridade ne'ebé maka orienta husi Komandu Jerál ba iha munisípiu hotu-hotu, inklui RAEOA. Superintendente Asistente Polísia Angelo Kelo afirma, nu'udar membru seguransa sei apoiu servisu komandu atu garante situasaun hakmatek iha povu nia leet. Atu ne'e oan, ha'u dehan katak, ohin ha'u dehan ba komandante. La uitoan, mas la barak, mas halo. Atu sira haree de'it, saida mak akontese iha RAEOA, situasaun saida mak akontese agora, hanesan polísia, hanesan atu ne'e oan, 100% ha'u apoiu nafatin. Apoiu nafatin para servisu seguransa ne'e tenke la'o. Komunidade tenke moris hakmatek. Povu tenke moris hakmatek. Nia movimentu durante 24 horas la iha ema ida atu halo impede. Ne'ebé ha'u apoiu nafatin komandante foun, 100% ha'u apoiu ba servisu. Sira na'in-hitu também ha'u apoiu ba sira. Imi tenke unidade. Se imi la unidade, imi sei la gaña buat ida. Imi sei la gaña susesu. Povu hein hela ita-boot sira-ne'e, ita-boot sira sai hanesan salva de agora. Rekorda fali katak Superintendente Asistente Polísia Angelo Kelo lidera Komandu PNTL Oekusi durante tinan ida hahú iha loron 14 fulan Marsu tinan 2025 to'o loron 20 fulan Abríl tinan 2026.